Sura del que viene de noche. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Shaitán. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. والسماء والطارق. Por el cielo y el que viene de noche. وما أدراك ما الطارق. ¿Y cómo hacerte saber qué es el que viene de noche? النجم الثاقب. Es el astro fulgurante. إن كل نفس لما عليها حافظ. Que cada alma tiene un protector. فلينظر الإنسان مما خلق. Que mire el hombre de qué ha sido creado. خلق من ماء دافق. Ha sido creado de agua eyaculada. يخرج من بين الصلب والترائب. Que sale de entre la espina dorsal y las costillas. إنه على رجعه لقادر. Él tiene poder para hacerlo volver. يوم تبلى السرائر. El día en que los secretos queden al descubierto. فما له من قوة ولا ناصر. No tendrá fuerza ni nadie que lo auxilie. والسماء ذات الرجع. Por el cielo con sus ciclos de lluvia. والأرض ذات الصدع. Por la tierra que se abre para dar fruto. إنه لقول فصل. Que es una palabra que encierra discriminación. وما هو بالهزل. Y no es ninguna ligereza. إنهم يكيدون كيدا. Ellos traman algo. وأكيد كيدا. Pero yo también tramo. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Deja que les llegue su momento a los incrédulos. Dales un poco de tiempo.